Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi beddemma, anda bɣiɣ ass-agi n tṣebḥit n wass n lǧemɛa, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ i d-ɣriɣ di internet, icebḥen s waṭas, yeḥka-tt-id Mass Ḥmed Ayt Bacir, i tessnem, bien sûr, les intimes, wi t-iḥemmlen, bien sûr, ssawalen-as Ḥmimi. Yettaru-d tiqsiḍin cebḥent, surtout d tamaziɣt d tazedgant, ɣef wayakini ad syiɣ ad tt-id-ḥkuɣ, bien sûr, iserreḥ-iyi bac ad d-ḥkuɣ, ṭelbeɣ-as ssmaḥ bac ad tt-id-ḥkuɣ, akka am kra i d-ḥkiɣ uqbel. D acu kan, surfet-iyi ma ɣelṭeɣ, llan wawalen ur ssineɣ ara ad ten-id-ɣreɣ. Ad sen-fkeɣ peut-être, ad yi-semmeḥ netta, surtout ma yella beddleɣ awal sans conséquence, yeɛni ɣef teqsiṭ, donc voilà. Donc ad d-neḥku taqsiṭ akini, iwumi isemma, iwumi yefka le titre, Aɣyul n Bexlic. Donc d taqsiṭ akka i tmura-nneɣ, surtout zik-nni, i d-yettawi, ibennu-tent-id, cebḥent s waṭas. Nniɣ-as ad wen-tt-id-ḥkuɣ, akken d-ḥkuɣ tiqsiḍin nniḍen, bien sûr, mais takini tecbeḥ s waṭas. Ihi akka, Bexlic yesɛa aɣyul ur t-issexdam ara. Iɛellef kan yeqqim. Aɣyul aɛekkam, degmi ur ixeddem ara, dɣa yessemɣi-d acciwen. Yiwen ur yezmir ad t-iqerreb. Yekkat s tiqqar, yettkerric, lḥaṣul yeqqel-asen deg uxxam mačči d kra. Iwakken ad as-ɛebbin tazdemt n yisɣaren, alamma cerwen-tt merriɣet. Bexlic yettwali deg uɣyul-is, yeqqar-as: "D acu i yi-yuɣen akka nekki tura? Ad ttṛebbiɣ deg uɣyul ur yenfiɛ ara, ur yenfiɛ." Teḥṛem ass n lexmis i d-iteddun, ar d at-tawi ɣer ssuq ad ines, yerna amsewweq amezwaru ara yi-d-ifken, ara d-isawmen, ar d as-t-rebbḥeɣ. Dɣa akken i d-teḍra. Yewweḍ-d wass n lexmis, inehṛ-it ar ssuq. Mi yewweḍ ar ssuq, ata yeɛna-t-id yiwen. Yezzi-yas, yezzi-yas-d akkit i weɣyul, i weɣyul-nni, iɛǧeb-it, yufa-t yerwa, iruḥ ad t-ifur, i wakken ad iwali acḥal di leɛmer-is. Aɣyul, aɣyul amcum, yemmeɣ-d fell-as, yemmeɣ-d fell-as, cwiṭ i t-ikerrec, qrib i t-ikerrec neɣ i t-iɣeẓẓa. Yenṭeq ar Bexlic, yenna-yas: "Acḥal akka i fkan di zzayla-yakini ay ameddakel?" Bexlic yerra-yas: "D kečč i d amezwaru, efk ssuma." Yenna-yas: "Ad tezzenzeḍ s waya? Atan ihi inek, Allah irebbeḥ. Umeɛna atan twalaḍ, yewɛer. Ikerrec u yekkat tiqqar. Yewɛer ɣef yiman-is," i s-id-yerra winna. Ixelleṣ-it, yewwi aɣyul-is, iruḥ. Azal n sin leswaq mbeɛd, myagaren-d di ssuq, dɣa yesteqsa-t Bexlic: "Ɛni tewwiḍ-d aɣyul-nni ad t-tezzenzeḍ?" Yerra-yas-id. Yenna-yas: "Ɛni tewwiḍ-d aɣyul-nni ad t-tezzenzeḍ?" Yerra-yas-id, yenna-yas: "Lbiɛ ɣef lexla a winnaten, neɣ ɣef leɣla, neɣ ɣef lexla a winnaten. Aɣyul igerrez, yelha. Anda-t akka weɣyul-nni ihi?" Yenna-yas: "Walit, atan dihin yeqqim dihina." Ixẓer Bexlic ar weɣyul-nni, Iwala-t yebra i yimeẓẓuɣen-is, icenfiren-is wwḍen ar lqaɛa, mačči d aɣyul-nni i s-izzenzen. Dɣa yenna-yas: "D win i d aɣyul i k-zzenzeɣ?" Yenna-yas: "D wihin." Yenna-yas: "Greɣ-ak Rebbi, ma ur yi-d-tenniḍ d acu i s-txedmeḍ a mmi ires-akihin." Yenna-yas: "D adɣaɣ ay ameddakel, d adɣaɣ i s-srusuyeɣ." Ziɣ argaz d amaṣwat. Ṣṣbeḥ meddi yettɛebba-yas ala idɣaɣen. Yettɛebba-yas i umcum n weɣyul ala idɣaɣen. Yessers-it-id s yidɣaɣen, uɛren yidɣaɣen. Voilà, d taqsiṭ, bon, tesɛa lmeɛna, kul yiwen amek ara s-yefk lmeɛna. Nekki fehmeɣ-tt, kul yiwen amek ara tt-yefhem. L'essentiel, surfet-iyi, balak leqraya amek i d-ɣareɣ le texte akka en direct à la page n Mass Ḥmed Ayt Bacir. Donc, leqraya cwiya ar temɣer, yuɛer fell-aneɣ ad nɣer. Donc, voilà. Ḍemɛeɣ imahat ad awen-teɛǧeb. Ma tebɣam kan ad truḥem à la page Mass Ḥmed Ayt Bacir, ad truḥem facebook.com, ad txedmem la barre neɣ le slash, ad tketbem ahmed.aitbachir.3. Ad twalim tiqsiḍin i d-yettaru dinna, d taqbaylit zeddigen, voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, tanemmirt-nwen, ar tufat.